Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Sekali lagi seperti biasa, kita akan menambahkan lagi ilmu kita tentang agama dengan pelajaran tafsir Al-Quran di bawah tajuk Kisah Zakaria dan Maryam. Kisah Zakaria dan Maryam. Berdasarkan ayat 38 hingga ayat 44 dari surat Ali Imran. Lihat halaman 177 dari kitab Tafsir Al-Furqan juz 3. Untuk menghemat masa, kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Dan sebagai mukaddimah atau persepsi, kita ingin hubung kaitkan pelajaran hari ini dengan pelajaran sebelumnya. Pada ayat sebelumnya dikisahkan, pada ayat sebelum ini dikisahkan bahwa Zakaria begitu terpesona dengan kelebihan yang Allah anugerahkan kepada Maryam, seperti makanan dan buah-buahan di sisinya, serta kecerdasan dan kemuliaannya. Zakaria cukup terpesona dan sangat menakjubkan. Nabi Zakaria sangat menginginkan kiranya beliau juga dianugerahkan oleh Allah anak yang baik dan saleh seperti Maryam. Lalu beliau pun memohon kepada Allah, berdoa kepada Allah untuk dapat zuriat. Sebagaimana kita sama-sama maklum, Zakaria tidak memiliki zuriat sampai umur lanjut. Tidak ada zuriat. Beliau sudah lansia, lanjut usia, dan istrinya pula mandul, Yasabat. Nama istri Zakaria yaitu makcik Maryam yang bernama Yasabat juga mandul. Sebagaimana kakaknya Hannah, ibu Zakaria juga pada awalnya mandul, lalu diberi oleh Allah anak bernama Maryam. Yasabat, istri Zakaria atau makciknya Maryam juga demikian.
ketika Maryam dalam pemeliharaan Zakaria. Ketika Maryam di dalam pemeliharaan Zakaria. Zakaria melihat banyak perkara yang menakjubkan. Bukan saja ketaatannya, kecerdasannya, akhlaknya, banyak beribadat, juga selalu saja ada makanan atau buah-buahan di samping Maryam. Sehingga Zakaria bertanya, dari mana semua ini kau perolehi, wahai Maryam? Maryam hanya menjawab, ini adalah anugerah daripada Allah. Allah boleh beri rezeki kepada siapa yang Dia kehendaki. Ini sudah kita jelaskan pada pertemuan yang lalu. Nah sekarang, setelah melihat banyak perkara-perkara yang mempesonakan, Zakaria mohon pada Allah. Nah ini dia ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hunalika da'a Zakaria rabbah. Qala rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Innaka sami'ud du'a. Di sanalah Zakaria mendoa kepada Tuhannya. Seraya berkata, ya Tuhanku, berilah aku dari sisimu seorang anak yang baik. Sesungguhnya Engkau Maha mendengar doa. Jadi sekali lagi, walaupun Zakaria itu istrinya mandul, dia sendiri sudah berusia lanjut, beliau tetap mengharap kepada Allah agar diberikan zuriat. Di mihrab tempat Maryam beribadat, Zakaria memanjatkan doa kepada Allah, semoga Dia berkenan menganugerahkan kepadanya keturunan yang saleh, lagi taat mengabdikan diri kepada Tuhan. Doa yang timbul dari lubuk hati yang tulus ikhlas dan penuh kepercayaan kepada kasih sayang Allah yang Maha mendengar, lagi memperkenankan segala doa segera dikabulkan oleh Allah. Lalu Allah Subhanahu wa taala utus malaikat Jibril menemui Nabi Zakaria. Antara pengajaran yang dapat kita ambil dari peristiwa itu, apa pengajaran yang dapat kita ambil? Walaupun kisah itu antara Zakaria dan Maryam, pengajaran yang dapat kita ambil daripada ayat tersebut, pertama, kita disyariatkan agar memohon zuriat. Sebab itu adalah menjadi sunnah Rasul, perjalanan hidup semua Rasul. Buktinya, Nabi Zakaria mohon dapat zuriat. Yang kedua, pengajaran yang dapat kita ambil yang kedua, wajib bagi setiap insan memohon petunjuk kepada Allah. Mohon petunjuk kepada Allah untuk zuriatnya.
supaya mereka boleh menolongnya di dunia dan di akhirat. Itu antara lain tujuan kita punya zuriat. Itu sebabnya kita selalu berdoa. Tidak lupa doa kita setelah setiap selesai kuliah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat, keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Sebab memiliki anak seolah-olah kita memiliki aset yang sangat tinggi nilainya. Sebab anak boleh menolong di saat-saat segala-galanya tidak boleh menolong. Lebih-lebih lagi setelah kita meninggal dunia. Doa anak saja boleh menjadi penyebab kita mendapat kemuliaan di alam barzakh. Doa anak. Baik, kita teruskan dengan ayat berikut. Apa kesan dari doa Zakaria? Fanadat'ul malaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin minallahi wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas salihin. Kemudian malaikat Jibril memanggil Zakaria. Sedang dia, yaitu Zakaria, tengah berdiri melakukan salat di mihrab. Lalu Jibril berkata, sesungguhnya Allah menggembirakan kamu. Allah suruh aku sampaikan berita gembira padamu, hai Zakaria, dengan kelahiran seorang putra yang bernama Yahya. Lengkap dengan nama sekali. Namanya Yahya. Yang membenarkan kalimat yang datang daripada Allah. Yang akan menjadi ikutan. Yang dapat menahan diri dari hawa nafsu. Dia akan jadi seorang nabi, termasuk keturunan orang-orang saleh. Allahu Akbar. Langsung doa Zakaria dikabulkan oleh Allah. Itu sebabnya kita jangan malas berdoa. Allah paling suka kalau orang banyak memohon kepadanya. Apalagi sambil merintih. Allah sangat suka. Jadi pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat ini, ekoran dari permintaan Zakaria untuk dapat zuriat yang saleh, langsung dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril. Di mana intinya ada 4. Pertama, kamu akan dapat anak yang bernama Zakaria, yang kelak nama anakmu itu adalah Yahya, sedangkan sifat Yahya pula adalah membenar kalimat Allah. Makna kalimat Allah adalah Isa. Isa bin Maryam mendapat panggilan kalimat Allah. Dulu Ustaz pernah sebut, kalau Al-Quran dipanggil kalamullah, ucapan Allah, itu Quran.
Nabi Musa dipanggil Kalimullah. Kalamullah Al-Quran, Kalimullah adalah Nabi Musa. Sebab makna Kalimullah, orang yang boleh bercakap directly dengan Allah tanpa perantaraan malaikat. Itu Nabi Musa. Sedangkan Nabi Isa pula adalah kalimat Allah. Kalimat Allah maknanya Isa itu terjadi dengan kalimat kun fayakun. Dengan kalimat itu Maryam akhirnya hamil. Sebab Maryam semua kita tahu tak punya bapa. Maaf, Maryam semua kita tahu tak punya suami. Tapi hamil. Kehamilannya itu dengan kuasa Allah, dengan hanya kun fayakun. Hamillah kamu, wahai Maryam. Lalu Maryam pun hamil. Begitu cara bekerjanya Allah. Sebagaimana ayat second last dari surat Yasin. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya urusan Allah itu apabila dia berkehendak, dia cukup mengatakan jadilah, maka jadilah. Hamillah kamu, wahai Maryam. Lalu Maryam pun hamil. Itu sebabnya anak yang dilahirkan oleh Maryam itu yang dipanggil Isa mendapat gelaran kalimat Allah. Ustaz ulang sekali lagi. Kalamullah, ucapan Allah merujuk pada Quran. Kalimullah, orang yang boleh bercakap directly dengan Allah, itu merujuk kepada Nabi Musa. Sedangkan kalimat Allah merujuk kepada Nabi Isa, putra Maryam. Itu satu. Disebut oleh malaikat. Bahawa Yahya, dia akan membenarkan kalimat Allah, membenarkan kalimat Allah dengan makna membenarkan Nabi Isa. Sebab Isa yang hidupnya sezaman dengan Yahya. Yahya membenarkan Isa. Yang kedua, ciri-ciri atau sifat Yahya akan menjadi leader, pemimpin, akan menjadi ikutan kaumnya. Yang ketiga, Yahya dapat menahan diri daripada nafsu syahwat semata-mata, karena fokus mengabdikan diri kepada Allah. Itu ciri-ciri Yahya. Yang keempat, beliau menjadi nabi. Dan beliau adalah dari keturunan orang-orang yang saleh. Allahu Akbar. Ketika Zakaria mendengar bisyarah atau berita gembira tersebut, Zakaria terkejut, macam tak percaya. Beliau sudah lanjut usia. Istrinya pula diisytiharkan mandul. Ya sabah. Ketika itu datanglah syaitan menggoda Nabi Zakaria. Apa kata syaitan? Ya Zakaria, bisikan itu sebenarnya daripada syaitan. Kau kan sudah tua, istrimu kan mandul, mana boleh dapat anak? Ingat, itu bisikan syaitan. Bisikan ada 3 jenis. Jangan lupa, bila bisikan itu dari malaikat kepada Nabi, itu namanya wahyu. Inilah wahyu.
yang diterima oleh Zakaria melalui malaikat. Syaitan kata, itu adalah was-was saja. Itu bisikan syaitan. Kalaulah itu berita daripada Allah, sudah tentu dia akan mewahyukan kepadamu. Padahal Yahya tahu malaikat yang datang kepadanya menyampaikan. Tapi syaitan tetap ingin memesongkan. Itu bisikan pertama. Bila datang dari malaikat kepada nabi atau rasul namanya wahyu. Bila datang daripada malaikat kepada yang bukan nabi, itu namanya ilham. Sebagaimana bisikan malaikat kepada Maryam. Maryam bukan nabi. Maryam juga bukan rasul. Sebagaimana ibu Nabi Musa mendapat arahan supaya memasukkan Musa ke dalam kotak, lalu dihanyutkan di sungai Nil. Itu juga namanya ilham. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz? Sebab Nabi dan Rasul tidak ada dari kalangan wanita. Nabi dan Rasul semuanya dari kalangan laki-laki. Nah, bisikan yang ketiga namanya was-was. Was-was inilah yang datang dari syaitan. Oleh itulah Nabi Zakaria terdorong memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, atau bertanya kepada Allah, "Ya Allah, bagaimana aku dapat anak sedangkan aku sudah tua, lanjut usia, istriku mandul?" Ini semua pertanyaan Zakaria diungkapkan oleh Allah dalam Al-Quran. Qala rabbi anna yakunu li ulamun wa qad balaghaniyal kibaru wa imraati aqir. Qala kadzalika Allahu yaf'alu ma yasha. Zakaria berkata, "Ya Tuhanku, bagaimana aku boleh mendapat anak sedangkan aku sudah lanjut usia dan istriku pula diisytiharkan mandul?" Lalu Allah menjawab, demikianlah Allah berbuat apa yang Dia kehendaki. Tak susah bagi Allah, wahai Zakaria, untuk memberi kamu anak. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, jangan frus untuk memohon kepada Allah walaupun usia sudah lanjut. Apalagi umur baru 50, baru 60. Masih boleh lagi punya zuriat insya-Allah. Kalau Allah berkehendak. Walaupun kebiasaannya wanita apabila umur 40 tahun, 45 tahun, sudah menopause, sudah tidak ada harapan. Tapi doa. Insya-Allah. Setelah mendapat jawaban Allah demikian, semua itu bagi aku, kata Allah, adalah perkara yang mudah. Aku boleh buat apa yang aku kehendaki. Ini yang namanya dalam ilmu akidah kehendak kauniyah, iradah kauniyah atau masyiatillah. Kehendak Allah. Bila Allah berkehendak pasti terjadi. Dan bila Allah
tidak berkehendak tak akan terjadi. Dalam ilmu akidah dipanggil dengan iradah kauniyah, khalqiyah, takdiriyah. Kemudian Nabi Zakaria mohon lagi kepada Allah, minta tanda-tanda atau alamat yang dia akan dapat anak. Ini ayatnya. Ayat berikutnya. Qala rabbi ij'al li ayah. Oh Tuhan, berilah kepada aku tanda-tanda, ciri-ciri, sifat-sifat yang menandakan aku akan punya zuriat. Apa jawab Allah? Qala ayatuka alla tukalliman nasa salasata ayyamin illa ramza wadhkur rabbaka katsira wasabbih bil ashi wal ibkar. Kata Allah, tanda kau akan dapat anak, wahai Zakaria. Kamu tidak dapat berkata-kata dengan manusia selama 3 hari. Kamu tak boleh berinteraksi, berkomunikasi dengan manusia, kecuali dengan isyarat saja. Isyarat, sama ada gerakan tangan atau kepala. Namun demikian, bertasbihlah, wadhkur, sebutlah, berzikirlah kepada Tuhanmu pagi dan petang. Sebanyak-banyaknya berzikir. Hadirin dan hadirat, itu tanda-tanda yang Allah bagi. Zakaria tidak boleh bercakap dengan makna berkomunikasi. Bertanya apa khabar, awak ingin apa, tak boleh. Tetapi anehnya, berzikir boleh. Subhanallah, walhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha illallah boleh. Tapi berkomunikasi, tak boleh. Selama 3 hari. Itu di antara bukti yang Allah Subhanahu wa ta'ala beritahu kepada Zakaria. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, menurut Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di dalam kitab tafsirnya, kemampuan Zakaria berzikir dan bertasbih mensucikan Allah dalam keadaan lidahnya keluh, tidak mampu bertutur kepada sama insan adalah satu tanda lagi. Satu tanda lagi. Apa yang disampaikan oleh Malaikat Jibril tadi adalah benar. Yang beliau akan mendapat zuriat. Menurut Profesor Wabah Az-Zuhaili, tentang nama Yahya, anak yang bakal lahir. Nama Yahya adalah mu'arrab. Mu'arrab maknanya diarabkan dari bahasa lain, yaitu bahasa berasal dari Yohana, bahasa Ibrani. Yohana dalam bahasa Bani Israel, Ibrani atau Hebrew, artinya nikmat Allah, nikmatullah. Itu Yohana dalam bahasa Ibrani, bahasa Bani Israel. Lalu diarabkan menjadi Yahya. Di dalam kitab Injil disebut Yohana Al-Ma'madani. Yohana Al-Ma'madani.
karena beliau menjadi rujukan umat pada zamannya, karena pintarnya, karena alimnya. Atau boleh juga dalam bahasa Arab dipanggil Yahya, sebab Yahya dalam bahasa Arab maknanya hidup, dari kata hayat. Karena beliau dianugerahkan oleh Allah dengan kehidupan yang baik, seperti yang kita sebutkan tadi. Dapat menahan nafsu, menjadi ikutan bagi kaumnya. Dan beliau juga membenarkan Nabi Isa. Dan selanjutnya, beliau juga diangkat menjadi Nabi dari keturunan orang-orang saleh. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala masukkan kita ke dalam golongan ini, walaupun hanya serpihan. Keistimewaan serupa Nabi Yahya mungkin rasanya mustahil untuk kita perolehi. Memang mustahil pun. Sebab kita tak akan mungkin menjadi Nabi. Sebab Nabi sudah berakhir dengan wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi untuk menjadi orang yang dapat mengawal nafsu, untuk menjadi leader, menjadi ikutan orang ramai, boleh. Walaupun tidak sama. Sebagaimana kita jelaskan pagi semalam dalam kuliah subuh. Jangankan sifat-sifat para nabi, sifat-sifat Allah pun kita boleh miliki. Tapi terbatas pada lafaz, tidak pada makna. Allah mendengar, kita mendengar. Allah melihat, kita melihat. Allah berkata-kata, kita berkata-kata. Allah hidup, kita hidup. Sifat Allah saja boleh kita miliki. Tapi terbatas pada lafaz, bukan pada makna. Kita dah jelaskan dengan panjang lebar semalam. Nah, apatah lagi sifat para rasul, sifat para nabi. Malah disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surat Al-Ahzab ayat 21. Supaya kita menjadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh teladan, role model. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Adalah pada diri Rasulullah itu bagi kamu terdapat contoh teladan yang terbaik. Allahu Akbar. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Nah, bila ditanya, Pak Ustaz, bagaimana cara kita menjadikan Rasulullah sebagai role model, contoh teladan? Mungkin tak? Sangat memungkinkan. Susah bagi orang Yahudi untuk menjadikan akhlak mereka macam akhlak Nabi Musa, Nabi Harun. Susah bagi orang Nasrani Kristian menjadikan akhlak mereka seperti akhlaknya Nabi Isa, putra Maryam. Apa sebab? Sebab hari ini Taurat yang original, Injil yang original dah tak wujud lagi. Tapi Quran berbeza. Berbeza Quran dengan kitab-kitab terdahulu. Walaupun sama-sama turun dari langit, Quran mendapat jaminan tidak boleh dipalsukan hingga kiamat. Lihat ayat 9 surat Al-Hujr. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan kami pula lah yang akan memelihara daripada pemalsuan.
Apa kaitannya Pak Ustaz? Kita boleh ikut akhlak Nabi dengan jaminan Quran tidak boleh dipalsukan. Isteri Nabi antara lain Aisyah radhiyallahu anha ditanya, "Ya Ummul Mukminin, bagaimanakah akhlak Rasulullah, budi pekerti Rasulullah, tindak tanduk dan kelakuan Rasulullah? Bagaimana? Kami tak sempat jumpa." Jawab Aisyah, "Kana khuluquhu al-Quran." Akhlak Rasulullah adalah Al-Quran. Maknanya Rasulullah itu tindak tanduknya, gerak-geriknya exactly macam Quran berjalan. Suruhan-suruhan Quran beliau lakukan dalam hidupnya. Larangan-larangan Quran beliau jauhi. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut, kalau ingin jadikan akhlak kita macam akhlak Rasulullah, tidak cukup Quran itu hanya dibaca, tapi Quran perlu difahami. Dengan memahami Al-Quran, apa suruhan Allah di dalamnya, sehingga kita dapat terapkan dalam diri masing-masing, kita laksanakan macam Rasulullah laksanakan perintah-perintah Allah. Bila Al-Quran kita mengetahui larangan-larangan Allah di dalamnya, kita akan berusaha untuk menjauhi perkara-perkara larangan tersebut. Itu sebabnya syaitan sangat benci bila ada umat Muhammad mendekatkan diri kepada Al-Quran. Apalagi sampai memahami, belajar tafsirnya. Apalagi ada azam untuk mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Itu sebabnya Allah berfirman pada ayat 98 surat An-Nahl, "Wa idza qara'tal Qur'an fasta'iz billahi minasyaitonir rajim." Bila kamu akan baca Quran, hendaklah kamu terlebih dahulu minta perlindungan pada Allah dari gangguan syaitan. Sebab syaitan paling tak suka manusia mendekatkan diri kepada Allah melalui Al-Quran. Sebab dengan Al-Quran ditambah dengan hadis Nabi, dia tidak akan dapat sesatkan manusia tersebut. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan tersebut yang senantiasa menjadikan Quran dan sunnah Nabi sebagai panduan dalam hidup kita. Baik. Nama ibunya, Ibu Yahya ini atau isteri Zakaria adalah Al-Yasabat. Beza dengan ibu Maryam, namanya Hana. Jadi Hana dan Yasabat ni adik-beradik. Beliau mengandung Yahya bersamaan dengan Maryam mengandung Nabi Isa. Sama-sama. Yahya adalah orang pertama yang mempercayai Nabi Isa. Yahya lebih tua 6 bulan daripada Nabi Isa. Yahya lebih tua 6 bulan. Ada yang mengatakan Yahya lebih tua daripada Isa 3 tahun. Wallahu a'lam. Begitu kata ulama tafsir. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang kita berpindah lagi kepada cerita Maryam pula. Kalau tadi Zakaria dengan Yahya Al-Yasabat, istrinya. Sekarang kita berpindah kedatangan malaikat kepada Maryam, menyampaikan berita kepada Maryam bahwa Maryam akan dapat anak.
Wa idh qalatil malaikatu ya Maryam inna Allah astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin. Dan ingatlah ketika malaikat Jibril berkata, "Hai Maryam, sesungguhnya Allah telah memilih kamu, mensucikan kamu, melebihkan kamu atas segala wanita di dunia yang sezaman pada waktu itu. Tidak ada wanita yang lebih mulia daripada Maryam sezaman dengan itu." Maryam juga heran dalam ayat yang lain. Macam mana aku akan dapat anak? Ayat ini tidak bercakap tentang beliau akan dapat anak. Maryam akan dapat anak diceritakan pada ayat yang lain. Dalam ayat ini pula, Allah SWT kembali mengisahkan tentang keluarga Imran, yaitu ketika Maryam didatangi oleh Jibril. Pembicaraan Jibril dengan Maryam di sini adalah dalam bentuk ilham, macam Ustaz sebutkan tadi. Sebab Maryam bukan Nabi, Maryam bukan Rasul. Menyatakan bahawa Maryam itu akan jadi wanita yang paling hebat zaman itu. Kesucian Maryam bukan hanya terbatas pada kesucian batin, yaitu tathhirul ma'nawi. Tathhir dari kata tahara, banyak beribadat, banyak sujud, banyak rukuk. Tapi beliau juga mendapat tathhirul hissi. Beliau juga disucikan oleh Allah dari sudut physically. Apa antara lain Pak Ustaz? Maryam tidak datang haid. Maryam juga tidak ditimpa oleh nifas. Maryam juga tidak ditimpa dengan wiladah, darah kelahiran. Itu kelebihannya. Sebagaimana kelebihan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada putri kesayangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Fatimah. Itu sebabnya Fatimah mendapat gelaran Fatimah Az-Zahra. Az-Zahra maknanya yang tidak datang haid. Itu sebabnya banyak orang diberi nama dengan Fatimah Az-Zahra. Termasuk ibu, Ustaz. Tapi tentu saja selain Fatimah binti atau putri kesayangan Nabi, yang lain-lain semuanya ada wiladah, ada nifas, dan ada haid. Cuma mereka ambil keberkatan dari nama saja. Hadirin dan hadirat, serta para pemirsa yang saya hormati. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menceritakan apa kata Jibril menyampaikan kepada Maryam agar beliau banyak beribadat, mendekatkan diri kepada Allah. Kata Jibril selanjutnya, "Ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar-raki'in." Wahai Maryam, beribadatlah kamu kepada Allah dengan tekun. Waqnuti dari kata qunut. Qunut makna asalnya beribadat kepada Allah dengan tekun dan khusyuk. Sujudlah, rukuklah bersama orang-orang lain yang rukuk.
Ini semua menunjukkan keistimewaan Maryam yang luar biasa. Itu yang akhirnya membuat Zakaria macam jealous, ingin memiliki anak yang saleh, yang taat beribadat macam Maryam. Lalu Allah anugerahkan Yahya, yang kalau tidak salah dalam Englishnya dipanggil dengan John. John itu Yahya dalam English barangkali. Di dalam Ibrani, bahasa Hebrew, Israel, Yohana. Nah, ayat yang terakhir menceritakan tentang keistimewaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah menceritakan, "Dzalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaik wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idh yakhtasimun." Ayat ini pula kembali kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah menceritakan semua kisah-kisah itu berlaku dengan benar. Padahal engkau tidak hidup di zaman itu, hai Muhammad. Ustaz terjemahkan. Yang demikian itu adalah sebahagian dari berita-berita gaib yang kami wahyukan kepada kamu, wahai Muhammad. Padahal kamu tidak hadir berserta mereka. Nabi Muhammad belum lahir lagi. Ketika lahirnya Maryam, Nabi Muhammad tidak lahir lagi. Ketika Zakaria memohon untuk mendapat zuriat, Nabi Muhammad juga tidak wujud, belum lahir lagi. Ketika Yahya dilahirkan, itu maksudnya. Tapi kami kisahkan kepada engkau, hai Muhammad, padahal engkau tidak bersama mereka. Padahal kamu tidak bersama mereka ketika mereka melemparkan anak-anak panah mereka untuk mengundi siapa di antara mereka yang akan memelihara Maryam. Ustaz dah ceritakan minggu lalu. Ibu Maryam, Hana, ulang alik rumah Masjidil Aqsa. Rumah Masjidil Aqsa. Sebab dia bernazar anaknya untuk berkhidmat di Masjidil Aqsa. Akhirnya Hana menawarkan kepada pendeta-pendeta, orang-orang alim zaman itu, kamu sajalah yang pelihara. Semua ingin pelihara. Sebab ayahnya Maryam, suami Hana, yaitu Imran, adalah orang saleh. Lalu berkatalah Zakaria, akulah yang paling berhak. Sebab istriku ya basah. Dia adalah adik dari Hana. Dengan kata lain, aku ini kan uncle-nya Maryam. Pendeta-pendeta yang lain tak setuju, kecuali dengan cara undian. Cara undian zaman itu, masing-masing mereka bawa panah, anak panah dan busur, memanah ke dalam sungai Jordan, dan disebut ciri-ciri siapa yang menang. Akhirnya Zakaria yang menang dengan kuasa Allah. Ini semua cerita telah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua itu terjadi, engkau tidak ada lagi, hai Muhammad, tapi aku ceritakan pada engkau kisah yang benar. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, cerita-cerita dalam Quran sungguh menarik. Yang pertama, tak ada sedikit pun unsur bohong dan dusta di dalam kisah yang Allah kisahkan dalam Al-Quran. Ini sekali lagi, tak bosan-bosan Ustaz berpesan. Quran tak cukup sekadar dibaca.
Ustaz ingatkan balik, kewajiban kita orang Islam, mukmin mukminat terhadap Quran ada 5. Al-imanu bihi, beriman. Dia adalah kalamullah yang diturunkan kepada Rasul terakhir. Yang kedua, tilawatuhu, membaca dengan tajwid yang betul. Yang ketiga, al-fahmu bihi, memahaminya, isi kandungannya. Bukan saja melalui terjemah harfiah, literal translation, tapi juga terjemah maknawiyah, iaitu tafsiran dan tadabbur. Baru yang keempat, al-amalu bihi, mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Suruhannya dibuat, larangannya dijauhi, sehingga layak digolongkan memiliki akhlak Al-Quran sebagaimana akhlaknya Nabi. Nah, kewajiban yang kelima, sebar-sebarkan. Sebagaimana yang sedang kita lakukan sekarang ini. Walaupun melalui alam maya, melalui Facebook, melalui YouTube, melalui kuliah online. Hadirin dan hadirat, Ustaz ingin umumkan sebelum kita masuk ke sesi yang kedua, menjawab beberapa soalan. Esok kita tak ada kelas. Sebab kami dari Gasma ada musyawarah untuk bertemu pada siangnya dengan salah seorang menteri. Sekedar kunjungan mahabbah. Jadi esok hari Selasa tidak ada kelas. Nah, berikutnya kita masuk sesi yang kedua, yaitu menjawab beberapa soalan secara ringkas. Secara ringkas. Pak Ustaz, pertama, selalu kita dengar mimpi arwah ibu. Ada orang yang mimpi arwah ibunya dengan berpakaian putih, datang menjemput ketika dia sedang sakit tenat. Kita tahu roh tidak akan kembali. Apakah itu yang datang itu syaitan? Hadirin dan hadirat, bila menyebut tentang mimpi, menurut pandangan Ahlu Sunnah wal Jamaah, mimpi ada 3 jenis. Yang pertama, ada kemungkinan itu datang daripada Allah. Yang kedua, mimpi itu datang dari syaitan, kemungkinan kedua. Dan yang ketiga, hanya permainan tidur. Banyak ingat ibu, sebelum tidur, lalu dalam tidur datang mimpi. Tapi kita perlu ingat, manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, percaya ada yang mimpi benar, ada permainan syaitan, ada hanya permainan tidur. Yang jelas dalam manhaj akidah Ahli Sunnah wal Jamaah, mimpi tidak boleh dijadikan hujjah. Mimpi tidak boleh dijadikan dalil atau bukti. Sebab dia ada 3 kemungkinan. Cuma kata Nabi, bila kamu mimpi buruk, bangun tidur, doa atau salat 2 rakaat. Minta agar Allah lindungi dari apa perkara buruk yang kita lihat dalam tidur. Begitu anjuran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah itu syaitan? Kita tak boleh katakan itu syaitan.
Mungkin juga ada kemungkinan, cuma orang-orang kita selalu katakan, kalau kamu mimpi ibu bapa datang, seolah-olah dia ingin mengingatkan kamu supaya banyak-banyaklah berdoa kepada Allah agar dia dilepaskan daripada azab kubur. Banyak-banyaklah berdoa. Apalagi doa anak memang sangat diperkenankan oleh Allah bila doa itu untuk ibu bapanya. Sebagaimana doa yang kita selalu sebut, Rabbighfirli wali walidayya, ya Allah ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapakku. Yang kata Nabi, bila doa itu kita panjat, automatically mak bapak dalam kubur dilepaskan oleh Allah daripada azab. Wallahu a'lam. Hanya saja bila mimpi itu datang kepada nabi atau rasul, betul, itu wahyu. Sebagaimana mimpinya Nabi Ibrahim menyembelih anaknya Ismail. Betul-betul beliau tak ragu lagi. Sebab mimpi semua nabi dan rasul adalah wahyu. Pertanyaan yang kedua. Pak Ustaz Ibnu Jauzi, seorang hafiz. Karyanya sangat banyak meliputi tafsir, fikih, hadis. Pertanyaannya, sudahkah diterjemahkan ke dalam bahasa Malaysia? Hadirin dan hadirat, setahu Ustaz, Ibnu Jauzi ini memang orang yang sangat alim. Cuma kita kena ingat, bila disebut Ibnu Jauzi, ada dua Ibnu Jauzi. Ibnu Jauzi yang pertama, beliau bermazhab Maliki. Dan beliau punya akidah Asy'ariyah Maturidiyah. Ibnu Jauzi yang kedua, yang dipanggil juga dengan Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, dalam fiqh beliau cenderung kepada mazhab Hambali, Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Dan dari segi akidah beliau lebih kepada salafus salih. Ustaz secara peribadi banyak mendalami dan membaca karangan Ibnu Jauzi yang kedua, iaitu Ibnul Qayyim. Buku-buku beliau sangat banyak. Ighathatul Lahfan, Madarajus Salikin, Tafsir Al-Qayyim, dan banyak. Ustaz suka kepada Ibnul Qayyim Al-Jauzi sebab beliau bila menulis dalam kitab-kitabnya senantiasa membawa dalil-dalil dan hujah-hujah yang kokoh. Demikian juga Ibnu Jauzi yang pertama dengan kitabnya Talbisu Iblis juga sangat terkenal dan sudah pun diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia dan bahasa Malaysia. Itu yang dapat Ustaz sampaikan. Yang ketiga, apa hukum tahajud sebelum tidur, Pak Ustaz? Mohon pencerahan. Boleh atau tidak? Sebenarnya hadirin dan hadirat, salat tahajud adalah salat malam. Salat tahajud adalah salat malam. Salat malam bermula dari Isya hingga subuh. Tidak ada syarat sebenarnya mesti tidur dulu. Tidak menjadi syarat tahajud itu mesti tidur dulu. Tak. Cuma kita tak nafikan. Andai kata kita tidur dulu baru tahajud, itu lebih afdal. Hanya afdaliyah, lebih afdal. Lebih-lebih lagi.
bila tahajud itu dilakukan pada sepertiga akhir malam. Namun demikian, tahajud juga boleh walaupun habis salat Isya. Itu penjelasan daripada Ustaz. Oleh sebab itu, timbul pertanyaan. Apakah seseorang yang tidak boleh tidur malamnya, dia tidak boleh tahajud karena dia tak boleh tidur? Ada jenis macam itu? Jawabnya tidak. Tahajudlah walaupun awak belum tidur. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam juga berbuat kedua-duanya. Ada sahabat yang tidak begitu confident, dapat bangun sepertiga akhir malam, tidak begitu yakin, lalu dia salat habis Isya. Dan ada pula sahabat yang confident, yakin, menurut kebiasaannya bangkit pada sepertiga akhir malam, lalu dia buat tahajud pada sepertiga akhir malam. Sekali lagi, tidur bukan jadi syarat. Hadirin dan hadirat. Hadirin dan hadirat. Minta maaf. Ustaz, saya biasa salat istikharah tiap hari sebelum pergi kerja. Saya tak pasti apakah ini cara Rasulullah. Ustaz anjurkan sangat supaya puan yang tanya baca buku Ustaz, Himpunan Salat-Salat Sunat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Himpunan Salat-Salat Sunat. Dalam buku itu ada disebut tentang salat sunat istikharah. Salat sunat istikharah, maknanya istikharah, minta pilihan Allah. Khair itu kebaikan. Atau khiyar itu pilihan. Istikharah, mohon Allah pilih untuk kita. Bila kita perlu buat salat istikharah, bila kepada kita ada 2 atau 3 pilihan yang kita tak tahu apakah pilihan kita itu membawa kesan yang positif, berakhir dengan baik atau tidak baik, itu hanya ada dalam ilmu Allah. Kita dapat tawaran antara UIA dengan UKM. Kita memohon dua-dua diterima. Lalu kita tak tahu ke UIA ke yang lebih baik atau UKM untuk melanjutkan studi istikharah. Kita ingin membuat satu pekerjaan, buat gerai ke, jual makanan, atau bawa Grab, bawa lalamaf, driver taksi. Kita tak tahu. Istikharah. Oleh sebab itu, istikharah sebaiknya dilakukan bila kita berhadapan dengan beberapa pilihan yang kita tak pasti mana yang lebih baik. Oleh sebab itu, bukan sunnah Nabi. Oleh sebab itu, bukan sunnah Nabi kalau ia dilakukan setiap malam atau setiap akan pergi kerja. Bukan sunnah Nabi macam itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kelima, bila kita pergi umrah, Pak Ustaz, apakah cukup umrah sekali saja begitu pergi? Dan tak perlu kita ulang balik? Dari Ja'ranah atau dari Tanaim, umrah lagi, sebagaimana yang dilakukan oleh banyak orang? Hadirin dan hadirat, dalam buku Ustaz Pedoman Haji dan Umrah, ringkas dan tepat, Ustaz ada sebut, Nabi umrah hanya 4 kali saja dalam masa yang berasingan. Bukan sekali pergi itu berkali-kali, bukan. Tetapi tidak salah. Andai kata sudah datang untuk umrah, sesekali
kita pergi ke Tan'im atau ke Ja'ranah untuk memakai ihram dengan niat untuk badal umrah seseorang, hukumnya dibolehkan. Jangan tiap hari, jangan berkali-kali. Sampai kadang-kadang sudah timbul riya. Kamu umrah dah berapa kali? Baru 3 kali. Saya dah 15 kali. Dah riak lagi. Selain daripada itu, tidak digalakkan umrah berkali-kali karena duduk dalam Masjidil Haram Mekah yang ganjaran pahalanya sekali salat sama dengan 100,000 kali salat. Akhirnya tidak kita perolehi. Baca Quran, berdoa, lebih-lebih lagi di depan multazam atau di bawah pancuran emas. Semuanya tempat itu tempat yang makbul untuk berdoa. Itu sebabnya jangan perbanyakkan umrah. Cuma sekedar nak menambah sekali dua, apalagi dengan tujuan untuk badal umrah, ayah ke atau ibu yang telah meninggal dunia, tak ada masalah. Tapi sampai berpuluh-puluh kali, pagi petang, akhirnya kelebihan yang tersedia bila kita beribadat dalam Masjidil Haram jadi berkurang. Sayang. Itu sebabnya kita beramal mestilah dengan ilmu, bukan dengan akal, bukan dengan nafsu. Pak Ustaz, anak Nabi Nuh ada 3 yang selamat setelah banjir. Anak Nabi Nuh hanya 3 yang selamat daripada banjir. Okey, betul? Sebenarnya anak Nabi Nuh ada 4. Ham, Sam, Yafith, dan Kan'an. Kan'an ini durhaka. Diajak oleh ayahnya naik perahu atau naik bahtera. Dia enggan. Saya boleh selamat dari banjir dengan mendaki bukit, dengan mendaki gunung. Dia tak terfikir bahawa air tersebut boleh mengatasi gunung. Pokoknya Kan'an anak Nabi Nuh yang durhaka. Dia mati kafir. Dan Nabi Nuh sangat sedih. Kita ringkaskan betul yang selamat itu daripada orang-orang beriman lainnya, 3 anak Nabi Nuh dengan pasangan masing-masing. Ham, Sam, Yafith. Yang ditanya, betulkah kita orang Nusantara ini adalah dari keturunan Yafith? Ya. Begitu menurut ahli sejarah. Daripada Sam dapat bangsa-bangsa tertentu. Daripada Ham muncullah bangsa-bangsa tertentu. Dan pertanyaannya, betulkah Yafith itu? Akhirnya dapatlah orang-orang yang berada di Nusantara atau di Asia Tenggara. Wallahu a'lam. Begitu yang Ustaz dapati. Wallahu a'lam. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu yang sempat Ustaz jawab. Bagi yang belum sempat, kita tangguhkan lusa insya-Allah akan Ustaz jawab semampu yang boleh. Tapi ingat ya, esok kita cuti. Sebab Ustaz ada perjumpaan dengan orang-orang tertentu. Bukan Ustaz seorang, tapi dari GASMA, Gabungan Ahli Sunnah wal Jamaah Malaysia. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka, ibu bapa kami masing-masing, sama ada masih hidup atau sudah meninggal dunia. Rahmat-Mu, kasih sayang-Mu, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, pada pagi ini kami telah mendapat pencerahan tentang kisah Nabi Zakaria dan Maryam. Rupanya Nabi Zakaria pernah memohon kepadamu, ya Allah, menginginkan zuriat. Zuriat yang saleh, zuriat yang taat. Karena beliau melihat dengan begitu terpesona terhadap kesalehan dan kebaikan Maryam yang beliau jaga dan yang beliau pelihara. Ternyata permohonan Zakaria Engkau kabulkan, ya Allah, dengan anak yang bernama Yahya, yang mempunyai ciri-ciri yang sangat-sangat istimewa. Oleh sebab itu, ya Allah, berilah kami dan zuriat keturunan anak cucu kami sifat-sifat sebagaimana yang Engkau berikan kepada Yahya. Walaupun kami tahu kami tidak akan, dan anak cucu kami tidak akan dapat exactly serupa kebaikan yang ada pada Yahya, paling kurang jadikanlah kami dan anak cucu kami semua orang-orang yang saleh, salihah, yang bukan saja bahagia di dunia tapi juga akan bahagia di akhirat. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.